Pemerintah janji sikula gratis, kesehatan gratis, entan uroe nyoe payah tabayeue. Meunyoe buet peubuet. Dari masa Soeharto ka trok masa Jokowi ho, mandum payah tabayeue. Hana, nyan tra-tra hana mandum peugah nyan. Nyang politik-politik nyoe keu ureueng-ureueng meugom lé u yup sagai. Ureueng-ureueng mantong timah ulèe watèe lagèe lôn hana politik ju. Ka jeuet takeureuja, takeureuja, keuhan, keuhan. Dipeugah meunyoe masalah politik, kah hana seujahteura. Keudak keu politik pang ka seujahteura ma udép teuh. Ilôn wa mimi jak, keudéh u Kota Phon na jak, na maén-maén keudroe lôn di Kota Phon, na udép di Kota Phon. Ma, karena nyang jeuet pinah warga negara Kota Phon. Gampang. Ha, keu nyan sagai. Jadi, meunyoe nak peugah bak lôn teuntang politik suci kan, krueng ara kundo, ipan langu. Mai cok lé buya. Peukara ureueng beurangkaban jieb panyang janggot, kaya Abu, meunyoe ka rhot geulang kubang bui teutap meunajis. Ka meunan, Abu? Ha, ilôn meunoe, ilôn meusaboh donya jipeugah politik nyang suci, namun ilôn sidroe lôn teutap kon. Ban jarai na peugah politik jih suci, padub juta droe maté ureueng di Aceh akibat politik. Padub ribèe droe aneuk yatim uroe nyoe meuléng-léng ie mata, hana meupat dur, hana meuho yah, hana meuho ma, hana meupat rumoh akibat peue, akibat politik. Nyang pada akhé jih uroe nyoe ka cok kekuasaan maséng-maséng keudroe keuh. Nyoe kon, almarhum-almarhum nyan kiban nyang ka geuro darah. Ha? Bak geuseumiké demi keu syahid, demi keu merdeka nanggroe. Tapi uroe nyoe peue, demi ka peutroe peue droe keuh. Jadi maka jih nyang lôn peugah nyoe, meunyoe tanyoe lheueh dari Indonesia, kon seujahteura udép, teuma-teuma péng po, babah jalan maté ureueng dum. Hai watèe karu ka lheueh gawai. Kau peugah mah. Awak Eropa, awak Eropa keuneuk putôh hubungan kiban Abu. Awak Eropa nyoe harôh putôh hubungan ngon RI nyan. Kiban cara mai droeneuh? Awak Eropa wai peugah, yue putôh hubungan ngon RI. Ha, harôh putôh hubungan. Kabupaten Bireuen dan ilèe neuteh bèk lé meusaboh Aceh. Meusaboh Kabupaten Bireuen dan neuteh ilèe putôh hubungan ngon RI. Putôh hubungan ngon Aceh, oh, ngon Aceh jeuet udép sidroe Bireuen nyang na udép sigoe. Paléh. Kok paléh? Perlawanan ngon, sedangkan Syeki, bukan dengan putôh hubungan ngon Indonesia ke Banjara. Ada contoh dekat. Nyoe mantong, bèk lé taputôh hubungan ngon Indonesia lé. Tingkat Bireuen kan tu'ih, pimpin lé tu'ih, jok dan na Kabupaten Bireuen nyan tanpa bantu lé Aceh. Hinan dan taeu lé bangkét di Bireuen nyan. Meunyoe ka bangkét Bireuen nyan, baru jeuet tamat berarti. Ha, jok kesimpulan taputôh hubungan ngon RI. Nyoe dikheun, bèk dikheun beutulaén ilèe meujaja aneuk miet uroe nyoe mantong payah karu ulèe bak, oh, peunan jaroe bak ulèe, duek bak keudè kupi, hai kiban lé cara nyoe, hana cara sagai ekonomi. Hai empat spanduk na limong ôn ka tipèk, nyan bèk hana tipèk uroe nyoe. Nyang kira putôh hubungan RI tu. Peugah putôh hubungan RI, mam bapres mungkin keinginan untuk putôh hubungan RI untuk jadi cok merdeka. Ilôn lam Komal nyoe meusidroe hana lôn deungoe. Asai peugah masalah suci politik meusidroe hana lôn deungoe. Ha, teuma deungoe suci politik lé. Kiban na peugah suci politik nyan, ka peugah suci politik nyan istilah jih sama deungoe na peugah laju. Kota meuramah di Abu Laut. Kota meuramah di Abu Laut. Oke, teupeugah na lagèe Abu Laut peugah. Hai mat, listrik jih ka laju kontak tembak, ka laju siuroe tujoh goe maté Aceh. Peue tingkat meumerdeka Aceh lé. Ureueng koh jalan jinoe hana muphom, lampu ijo geujak Aceh. Peunan lampu ijo geujak, lampu mirah geujak Aceh nyan. Lampu ijo geudong, lampu mirah geujak. Listrik tujoh goe maté siuroe. Mana na buka PT? Bèk dikheun peulai lé pabrik jak patong payah iplueng, payah iplueng jak, oh, Medan go. Awai pabrik jak patong kai Bandai dong. Payah iplueng Medan. Pakon iplueng Medan, karena Aceh nyan mandum preman. Meunyoe Medan meusoe preman, watèe suet péng uroe raya itu soe suet. Meunyoe Aceh uroe nyoe neukaliyue keu dayah, singoh keu nanggroe, lusa keu rakyat, lusa raya ngon peugöt jalan. Pajan éh suet péng mawaian. Gaji suet perusahaan hai puwoe Medan. Sip jeulaih. Ada garéh memang Abu. Memang biaya sewa tanyoe ubit murah ya, Ceh. Tapi kos jih, kos nyang hak tak terduga nyoe le that. Ha, lheueh nyan meurasa tanyoe po nanggroe. Bèk ka peugah preman kah lam gampông lôn, nyoe gampông lôn, nyoe nanggroe lôn, harkah harôh ikuti wilayah lôn. Jinoe meunyoe lagèe Medan, uroe raya ikheun ijok ju keuneuk buah siholô geureujueng 20 juta ju, takheun meunan lah buet jih, 20 juta. Ikheun ijok keu peumeurintah 30 juta, 50 juta, ijok keu masyarakat 20 juta teuk, 70 juta. Ma meunyoe di Aceh siuroe beh péng awaknyan 70 juta. Ma éh mubuet. Jadi maka jih pabrik cap patong nyan kurnia nan pabrik beh hana pun dudoe. Icok pabrik Aceh. Lana pabrik Aceh di pabrik kanot pabrik sira gitu. Pabrik kanot tanoh pabrik sira gitu dua boh tu Aceh. Mana bagus mang kanot tanoh reo. Tamah pabrik arang saboh. Na tamah pabrik arang saboh, Abu. Oh, pabrik arang betul. Panggang angkot mantong Cina kompor ke mana nak pula pabrik arang. Jinoe lé bagi kompor gratis keu masyarakat. Yue piléh droe ka geucok kompor lé masyarakat. Watèe kana kompor ipeumeuhai gah. Watèe kana péng ngon geubloe gah katang gah. Gah icok Aceh. Manya na peugah politik suci. Ka mangat takoh-takoh beureukon magun. Hai duek Yahya nyan jak sidroe teumpat mantong beh bangai ureueng saboh gampông. Peugah teuk politik lom.